Pini akerak nangkopai me raprap lo. All Meghalaya Karbi Association along ameiphu, Ara Ronghang akehai tame nangchetongdunlo, lapen ke neli dak Karbi Anglong along kedo Khasi akhei mate United Khasi People Organization ameiphu itum banghini kachingki chethanji ajaimek non chengponpo. Lasi aphrangsi nangli labangso kachingki chethan along nangchetongdun apot nangliphan suri suri akardom pajir-iklo. Lasi non abangke itum chethanji abangke lalo, Khasi pen Karbi a-relationship kedo kethak pen chenglok, kecho kejun, keklem kedam pen chenglok, kaprek kaprek asai itum chethanponji. Lasi nanglitum hadak Meghalaya along kedo koson an, nangtum kedo kethak koson ma labangso thek pen chethan sinang. To, ahin pen kardom lo, Arnam ahirjume pen okran mesen pen, heloving pen dak itum chetongthu, lasi nangli dak la media thengno sitame, laso alam kapachethak pen klemji aphan pachinilo. Apotsi nang arong lo, pen nangli inut dak United Khasi People de Organization ameiphu, laso pen itum chingki chethan ajaimek kebipo. Kachepho kachero relationship lo de. So nang ethe theni, neliphan karju pon neli ethe theni dak chethakdunpo. Lasi hadak nelitum Meghalaya kedo atum a-Karbi atum, kedamtang aningkan apharo pharo la century kedo kethak hadak rengdok rengni kedo kethak abang. Lasi hadak kedo kethak pen laso kachepho kachero abangke Khasi atum pen sitame hadak atum ke korte ason. Laso alam kachepho chero ke. Korte ason. Chedam. Laso alam. Chedam phun, chedam phun. Oi, laso alam. Itum abang dam. Ya la kesung kelak tame, neng arong tame, lapen lahai kithi kejang ahut ta. Kithi kejang ahut ta, kachetebok het mate kachini chethekan ke laso. Chedam. Chedam chevang. Laso alam. Te hadak kedo rong arlo koson an lo hadak? Hadak rong arlo abang itum abangke Khasi atum korte si nangkomchen lo. Tame ladak komchen angbong tame, nelitum kedodun ta hadak thang akhei no ave, keklem akhei no theklongle. Bang aphan kachenek hon ta ave nelitum. Amatsi hadak nelitum abangke latum kopima kereng laso ateng si nelitum ta hadak reng apotsi nelitum abangke kacheprek chethekdam longle nelitum ahin abangke hadak. Pine nangpasiksak sonson do do? La khei di ma kotana keklang ahut hut lason do. Amonit atum aphan ke jongje sitame lason angtan atum la char kedo atum hedi. La kilu kilom atum lone pine lahai atum son ha. Ahut hadak lason klang atum. Ta ingno amatsi pu kaching, chetongprong amatsi kachepu pu abangke ave. Te nang, to neli ahin tame nangtum tame dak Karbi Anglong kedo kethak lo di. Nangtum ta dak ko-an si aphau si kedo lo ma, ma kosonsi nangtum ta kedo kethak ma. Koson adim an ma, koson nangtum ta dak nangtum abang ladak Karbi Anglong ma. Lo, choro lo nangli nangkarju apot. Nelitum ta Karbi Anglong along kedo ke hako ko mane ove, ove lo he. Iphi phu. Ne Karbi Anglong district along le ko pen ta dak si dolo. Mo pen nangli than son lo, dak, Karbi pen Khasi atum ta korte te son lo. Lasi chomang puke bang nangke-ir lo Karbi pen lo lake younger brother pusi pu. Chomang mane younger brother. Ne akorte akibi. Lasi pini arni anta dak Karbi Anglong along kedo Karbi atum aphan ke itum ke ik akleng pusi kaita hokponbom. Lapen ke hokponbomji. Lasi lason lo dak kedo kethak tame nangpesungse. Nelitum ke dak guardian ke dak Karbi Anglong Autonomous Council lo. Lapen ke pe pulo dak council asor lo. Anke ik atum abangke la Karbi akhei lo, lapen kaprek kaprek mumar atum dolo hadak. Kaprek kaprek akhei non son Mizo, Kuki, Garo, lapen Tiwa, Dimasa lahai kadokave atum dak khei so kaide lo, latum ke korte ason lo, brotherhood lo he. Lasi mo pen nangli Meghalaya ason lo, nelitum ta ladak Chomang arong pusitame, Khasi arong pusitame, komat ne chevoi pusitame, kacherap chetodun lake kaita do. Lapen komat ne sungkrung pusitame kacherap abang kaita do. Pupu ta. Ya. Nah, bang dak asonsi do thak. Dak asonsi do thak lo. Ke hapu nelitum Meghalaya anatthu abang ke la rong ajo pipine la development ason son Meghalaya pen government pen dodo ma? Hapu nelitum abang ke dak nelitum ta rong methang rong gaonbura dolo. Rong gaonbura do. Administrative hedi. Ala chari chalom nangji la Karbi arong an ke methang si rong asarthe lo. Village council. Headman hedi. Headman. Headman. Khasi atum pulo dorbar shnong. Dorbar shnong. Kena rongbar shnong pulo hedi, rong asarthe dolo. Ne rong along kethene body lo hela, body. Rong dorbar shnong pu bang. Dorbar shnong. Lake village council na he. Kan sen dak si gaonbura lake rong methang si chingvai po dak. La government pen kachephu, block pen kachephu, mate politician pen kachingki chethan. Government and department pen kachephu abang ke, asonsi nelitum chingvai lo dak. Rong asar kangvai abang election ma mate selection ma? Rong asar kangvai nelitum ke election lo la. Election di. Government atum keklem ateng lo. Oh. Vote pensi. Kangvai. Oi, chingvai lo. Ason la. La rongbar shnong mane rong asar atum power ke koson an ne? A power abang hadak abang ke, hadak rong arlo abang ke latum si kithi keyam kesung kelak kachelang nangji lo. Rong arlo kelu kelong atum aphan chepangri pangdon. Lahai neng arong, neng oi neng lak akesung chetong ason anta me latum si chelang nangpo. Chelang. Lapen det si dak pen ke-un-e ason pulote angsong seta ta pili thupo police atum aphan ta. Ason scheme ya ta van un ma? Scheme abang ke, hadak abang ke block pen si kachephu lo. Block pen. Nangson NRGS pu aphrang. NRGS. Lason di, lahai dur ta dak pen si, methang pen si, lahai selam pon nangpo. MGNREGA. Oi, lahai. Oi, lahai. Maaf. Klem tadi. Si hadak pen si, lahai pen a-proposal vanpo, usar pen vanpo, chingki chethanpo lasi, la kedam, non kedamtang, lapen non abang ta laso scheme abang ke la direct funding ason lo. Labang si nelitum ta hadak rong pinang an ke kam chingthur lo, chingthur lo, Karbi arong ason lo. Hadak nelitum area lo la kelang meme athai non son mo kindur pu do, halahai ta ne government pen facilities ya dodo ma? Laso abang aphrang aphrang kori la tourism atum, lahai tourism atum. Lahai nanglang lang lahai na. Lasi ladak ke-ongdung abang ke, non amat ke facilities department pen lason nangkepi tang hoyat tu abang ya, ulang seta nelitum ahin pen lahai pachinilo. Pachinilo. Lason adim akelang me athai. Monit atum alohi atum, loving tebok hem ta la scenery di mesen. Adim di. Anglong adim koson ta lahai pensi kematha lahai di. Isi kepachingthur ason lo la. Lalo. Dak rong aru adim ta kanthir mesen longji aphan si matha pon bomlo. Te itum Karbi pen Khasi tame kecho kejun amu pu ta chorapet junrapet lo. Nanglitum kopima cho si nelitum tame lalo cho. Ne 100% ke chetot arkom lo di. Kecho kejun abang ke hadak nelitum kamatha dak kelang arkom pote la abang ke. Kacheton song lo, 100% pupe ta komchet seta lason ba. Kecho kejun abang ke di. Lahai abang itum isi pu nang culture lo. So culture abang ke itum kacheton abang ke ladak langdam pote isi abang ke sendeng sumpot lo. Sendeng sumpot. Lata isi kacheton do, peri lahai, pinso pen arloso sitame, lahai itum ahiama. Lahai ta cheton do. Lapen chongnok sitame, itum lahai cheton do. Cheton do. Kelun kekan noi lahai. Karkli kaphio. Oi, lahai tame di. Pen lun tumo ta lahai do. Lahai do. Kehang keplu. Lahai ta di. Pangri pangdon. Oi, pangri pangdon amun. Lason lahai ta do. Kacheton hai. Penang an cheton do. Lapen man kachepi. A-ong ani atum aphan pachini laso aman atum. Aman atum kalang. Itum abang ke nihu pu lahai di. La-ong kethe kan lason. Ladak ta latum ta do mati. Sim ta la. Ni pu do. Lasi la. Lason do ladak. Itum chiklo kedam theklong abang. Lasi. Kedam nangtum nang dak kedodun bom abang ke, ante lason angbong pen kosonsi ante nangtum abang ke klem kedam lo lahai angbong. Ilitum ta lason lo. Mo pen nangli koson kecho jun tame lason lo. 100% pupe ta 80. Lason lo ke. Lason lo lapen ke. Nangtum along ta la menchi pu do de. Itum ta menchi do. Menchi ke-ir ta lahai do. Men ke-ir. Men ke-ir. Ai phu amen ta ho. Hala, ini ong amen ta ho. Ba pina ne ason hedi. Ason do do. Itum dak kedo tame lason lo. Dome thakme lo kaita. Lasi na non pu ta chevong chingchek che. Muthe nana nai ne inut banghini kechokche pen kopilo ne ale kelong pen kelongji aphan pura kachebohong lahai do do. Lapen ke non abang ke itum lang nang lang nangtum hadak kedo abang an bap di Karbi. Aphau, aphau. Mana kan di population na. Population. Population nelitum abang ke Meghalaya iplang kedo athai neli a-district pen si nangjongpo. Ke-ong-ne kedo a-district abang ke Ri Bhoi district. Ri Bhoi lo. Ri Bhoi district vangpo, Jaintia Hills district. La Khasi Hills ta do, nelitum abang. Lapen West Hills ta do ya. Lapen Jaintia Hills ke-ong abang ke pu Bangladesh adung keduk ta do. Si nelitum anon man arong ke 75 an arong do na. Lasi aphau abang ke nelitum kejumne ta 75,000 ya lahai an dopo. Nelitum ladak. Pini laso ateng kahisap ateng te. Pusi nelitum pulo lasi ke-ong-ne Karbi kedo ke dak Ri Bhoi district le. Ri Bhoi district. Ilitum ta lapulo dak Karbi Anglong along ke homosti 26 do. Laso angbong ta homosti 9 an ke Khasi atum dolo. Ong-e seta haka homosti non sundak Lumbajong. Nane hala Singhason, Korkanthi along ke la. Do phrok he, do phrok he. Don pho don throk son son do. Seta ke-ong-ne itum Amreng, Amri, Chinthong, Dhansiri along ta do. Lapen pu do Socheng Dhenta along ta rong ni do hadak. Irong don pharo pleng etang lo. Irong abang ke 80 90 lason dolo. Lasi monit aphau ke a-population pulote do. Mesti voter abang ke komsom ason, 12,000, 15,000 laso angbong ta doji. So, approximate he. Muthe non tu border nathu pulote, langdam pulote, hala abang voter abang kilimi hoi apotsi, la voter population abang kom hak lo. Muthe amonit kedo ke dak Karbi Anglong seta me voter kedo abang. Hala lason abang dokok apotsi voter population abang kom hak. Kijum dokok lahan. Ini puan population kedo pulote, la below 20. 15 to 20 laso adak si dopo. Tangte non abang nelitum la art and culture di. Art and culture pete methang a kesoi keret lo. Pipi angthek sedang nangtum dak kedo abang. Nangtum ke chibi amu, ke chibi klang theklong dak kedo ma, Karbi Anglong. Kesoi keret he. Amu la hedi akesar to. Lason pulote dak Amser pu along isi la nong na revenue village la hai. Ladak ke pin ako pen ta la karkli kaphayo dokok apotsi non dak dobomlo, klembomlo. Lapen ke hala kematha meme adim hai hala. Longdang isi longphu do hadak ta hala. Hadak abang ke non anta pangthedam thek, pangthedam nela. Lasi hadak ukyang numba aphan ta dak si neplo, laso ang longdang. Kremlin pu adim lapen inut inut dolang. Hadak si chepatu. British atum kenep dam halaso longdang non ta dolang. Hadak abang hai lo hai. Lapen kesoi keret abostu abang ke la cheng anchot lo. Lapen lason abang si nangli pu ma anchot lo. Oi, lasi lapulo hapu nelitum ahin ta do lason. Isi akesar atum kebi kang amu pu ke monolith mate longchong. Oh, lason. Di la nim rukom keklem, hata kesoi keret lo kangno mati di, monit atum lasi. Hapu nelitum ahin ta lason do he, chong do lang tup di. Hadak akesar atum kithi kejang ahut tame karlitang atum aphan kelun kekan ije along chong-e nangji. Lasi adang nelitum long pho lason do. Nelitum ngeno pini arni ta dolang hadak. Laso isi abang ke tebok het adim ke ladak, Solia adung lo, ken stem punon ke. Si dak along chong do. Laso along chong adim, kebi abang ke chicken mo, karlitang atum aphan. Hadak abang ke laso kelun kekan. Ka chicken mo phisar phisar amen. Hadak, kopulo sarang thok, di, lason kipi do dak nelitum. Lasi dak nelitum abang ta neli ahin pen nangtheklong ke, upset ta dolo, isi abang ke alangtum umat pu adim ta do. Umat ta do, la umat along ke la. Dolo. Kithi kejang, karlitang atum aripi kachipi ta ma. Kipi pem adim lo hadak. Akur do-an tame hadak do-an lo, umat along dolo. Si akur tu do dak. Neli ta nanglanglo. Hadak. Theklong lo ha. Laso alam abang ha. Lasi lake isi, pilo, pen amu lo. Amu lo. Kesar, keklem ta. Lasi nitik niyon kedo amu lo mati la. Ko abang lo. Hadak nelitum lason do. Long thom long phli do hadak nelitum. Lahai do. Lapu pen pu marmai ahin. Ta nang lapu ta nelitum do. Harong Mesek ahin ta do. Harong Mesek ta do. Dak dak katli pu Anglong do. Ren Anglong pu lason do nelitum. Apu ta laso alam la. Lasi lahai pregiam pregiam ta dolang dak nelitum. Lasi songbong abang ke nelitum la nim rukom keklem ke. La hadak kedo atum ke la Domahi ta lo ke. Domahi. La ningkan isi pen la ta chainong aphan lang apang lo. Lake nim isi nim lo. Ako pen lahai adai tu lahai keklem lahai ta. Dolo. Dolo. Apu dak Ringhoi adim hadi. Lahai ta pini ta klembom lang. Klembom lang. Laso alam yo lahai lo, lahai lo, lahai ke. Isi arts and culture lo ha. Ben, son lo, lasi la la lo. Lapen non si neli kari nangtum dak kedo kethak kereng dun arkom. Keklem kedam monit atum, koson ladak, kedo kethak keklem kedam hai. Kere karlang hai koson a. Nelitum. Si nangtum keklem kedam dak kedo dun, ladak kedo atum pen. Nelitum ke rit kachotiki ta klemlo, lapen hidi kachotiki ta do. Rit lahai hanso kachotiki. Birik, tamo, bini, thothe bonghom. Lahai chotiki ponbom jorbom si non anta, kene dobomlo. Lapen laso practice jhum cultivation. Lake Anglong aso an ke la jhum cultivation abang ke. Kenangsot ason, isi traditional way. La la. Lake. La la. Ke, kaprek kaprek khei ta lason lo bon. Anpen lalo non isi abang neli nangkaduni abang ke ladak songbong abang ke. Oreng avarsai mate employment. Employment. Dak employment abang ke katiki kanghoi lo ke, sai katiki atum katiki abang. Rong arat aso atum lahai. Tame non abang ke kacharli ta dokoklo education pu alam kethe kere kere atum abang. Betul. Koson avarsai si nangtum ladak, Karbi Anglong adim. Oreng avarsai di employment koson a. Employment abang. Si nangtum la pini an, laso pen chingthur numa keklem kedamdun koson si lelo ma. Kedamtang, mane dak council along ke pining ke ningkan 73. Paralo. Oi. Lapen ke halaso aphrang abang ke avelo he. Kacharli ya, kekom pen ajoksi avelo. Non pini arni an ke MBA kepass atum ta dolo. Lapen ke la graduate atum ke dopiklo. La Khasi angbong tame. Tame laso angbong ta la kedamtang ASDC atum kachari ahut abang ke, itum Khasi atum aphan abang ke isi aman ason do. Avarsai. Avarsai do. Lapen ke long ta long, halaso ke. Inut banghini atum Khasi amen pen, Khasi akhei pen. Moreng avarsai tame longlo council under. Pilo, lake pajununu. Lapen ke Congress songsar charidet pen ke nelitum Khasi atum aphan abang ke avedetlo. An man avedetlo. Lasonlo he. Lapen ke non BJP sorkar tame pini arni an ke ningkan kep athaklo, lasi pini arni an abang ke Khasi atum aphan si job kipi pu abang ke theklong lang. Pini arni. Seta pini non ephong kevang, non ephrang kevang abang ke. Koson pone sar non kemu dak CM abang aning keme pen. Nangtum tame dak Karbi Anglong alongsi dolo apot. La Karbi, mane Karbi Anglong Autonomous Council pen job nangpi asonte lahai youth atum tame avarsai longpo, lapen latum tame nahok ta damdelo. La Karbi Anglong chingthur longpo, lapen ke khei tame chingthur pon longpo, organization tame itum asapso avarsai longpo, pusi neli matha. Lapen ke nanglitum abang si koson ne hadak job. Nelitum abang hapu abang ke katiki kanghoi ke angka nangli kipu ason lo. Me ke-ongdung abang ke methang akam si chiklem hadak ta. Sai tiki hedi. Lasi klemlo. Lapen laso tiki angbong si hem ri kecho ke chipidor. Chipidor. Lapen government a-facilities ke hadak chutor kudunde. Nelitum abang ke. Lasi hadak abang ke laso pen avarsai abang ke neglect lo government atum ta. Na politician atum hedi. Na ka neglect lamthe ma. Oi, monit atum aphan avarsai kelong nangji an abang ta longledet ason lo. PII. PII. Laso alam he. Lason abang si dolo. Lapen si ta non la ningkan 10, 15 laso angbong pen ke pinang an kethek kere do nangkok apot, competitive apot, chisong non apot la job ahin abang ke non ason la police. Mangke police do. Oi, laso abang ke pinang an. Longdunde. Avarsai dolo lapen teachers, master, teachers, master atum ko. Lahai ta pinang an nelitum non ke longdunlo, competitive. Ning arong, ning arong. Oi, lasi lahai abang ke pinang longdunlo. Lasi non la kaporhi abang nelitum ta hadak ke. Betul, betul. Kachingthur abang pinang an nelitum ta chingthurdunlo dak. Pen ong ta ongdunglo dak nelitum ta porhi atum abang. Lasi la kedamtang abang ke akethe ta inut banghini ta longdunlo. Lapen laso angbong si kethek kere dokok apotsi la state fighter hedi. Kethek kere pen angbong state angbong hadak Meghalaya state tame kachisong non abang phu ta amen dunlo. Lahai kachedan dunlo. Oh. Hala dak Meghalaya adim hedi. Karbi atum ta isi asong lo. Adang. Chesong state aphan, oh, state aphan. Kelongji aphan chepedu. Oh, atum. Anke la Ri Bhoi district pu kehang ahut ta, hadak pinang atum Karbi asong ya atum chesong. Amen klang long. Amen klang long, nelitum abang dak. Lasi hala lo dak kedo abang si hadak kethirklong kedo pu chini pen si lahai ta klemdun. Klem. Oh, kethe kedo. La isi langdam pulote basic facilities ason ke dolo. Nelitum government a-job tame non ove kebi atum abang kelong atum ai batbomlo. Meghalaya Police pen chenglok. Pine teachers. Pen block level along ta inut banghini dokok tahai. Gram Sevak atum. Oi. Lahai ta non inut banghini lason ke. Dolo. Chiyok lo. Chiyok lo. Lapen ke politically langdam puta arleng kethe atum inut banghini ke inut ba kedopo bo, nelitum lo. Nelitum non kedam la, kedamtang politics abang ke, nelitum politics abang ke hadak ke isi a tribe lo, hadak Meghalaya adim, di. La kene other tribes pulo he. Hadak abang pulo do Khasi, Jaintia, Garo atum ke alangtum major tribes. Major tribes. Hadak Meghalaya adim. Nelitum abang ke other tribes na pulo he. Other. Nelitum Karbi pen chenglok, Hajong atum pen Rabha, Koch lason do hadak di. Mantai lahai Kuki atum lahai do. Hadak la Baite atum ta do dak. Hmar, Mizo. Hmar, lahai atum do dak. Do. Latum aphan ke other tribes na pulo. Other tribes. Sedang nelitum aphan ke ST, laso a-list nangbi abang ke Mikir pusi nangbi ko. Mikir. La aphrang amen lang hedi. Aphrang amen lang la. Karbi pu, alang Mikir pusi bilang. Ta pini arni abang ke Karbi pusi chini, ta arlo abang ke Mikir. Ketok kelang abang ke Mikir. Mikir pusi pulang. Pusi nelitum aphan. Documentation pute Mikir pulo he atum abang ke. Pini ketok kelang lang pute. Laso alam abang. Ke non open lo pute Karbi. Lason kechehang abang si, non itum chethan asonsi, dak abang man. Te non nang, tangte nangtum ahin ladak pen pulo nangtum ladak keklem kedam tanglo. Pilo te nangtum dong laso identity mate di. Dang nangtum Karbi Anglong adim keduk kachepaklang, kosonsi nangtum identity kapaklang yang the kopi pen avarsai, koson pen ahin si nangtum kachepaklangdunji ladak, di rat aphan, Karbi Anglong arat aphan chepaklang nangji, kapachini aphan konat pen avarsai pen, mate bang pulo organization he, koson organization si nangtum la a-platform kapaklangdunji ma. Khei adim kachingthur-idun avarsai, jutang jubat ahin non, lam ke non, mali ma. Lapen dak pirthe adim, kereng kedo kethak kedo kachepaklang koson avarsai mesen atum ladak kachesik kachedangdun kedo ma? Nelitum kedamtang abang ke avedetlo he. Pen non laso United Khasi People Organization abang mahang thekdet pen ke dak Karbi Anglong district level abang ke kachini atum do. Lahai khei kachepaklang abang ke nelitum klembomlo, dambomlo, lapen sangse pin pen klembomlo, kelun kekan, hala Khasi atum kekan la chat white, chat misti, chat khundro, pu lahai hedi. Chat khundro mane la musu runglo lake. Ken chat white abang ke la chongkedamlo. Chongkedam. Ya lahai kekan kedun non dobomlang, karkli kaphiyo tame itum klembomlang hala. Lapen ke non dak district level anta lason Khasi atum traditional mane cultural troupe tame hangpon ponlo. Atum ta isi indigenous tribe pu matha pen kekan kelun kekan tame itum paklangdun longbomlo. Lasi lahai abang ke dolo itum abang ke. Pindeng sumpot tame non mat ke dolo, seta me pan kadure abang ko. Hai. Tani nelitum ahin abang adak kachepaklang pu abang he isi asong seng lo hedi. Si non ningkan phokep an kepleng asong pleng lo. Lasi su ningkan phokep angbong itum ningkan isek pen laso annual conference pu do. La All Meghalaya Karbi Association pu. Labang ke Karbi arong kedo-an atum aphan pachingrumji amei lo. Seng lo lasi. Songjapo, songjapi atum dak dolo. Riso nimso atum dolo. Lo charli asong ta dak dolo. Dak lasi laso ningkan sek ameipi adim kachingrum ahut kethek kere atum aphan lapen sport ahin tame di, lahai ke atum talent kedo atum tame, lahai ta nelitum ningkan isek pen laso anong-e pidun. Oh. Lasi halaso ahut, anong-e ahut, nelitum kethe keding hang. Dak Meghalaya kedo a-politician atum aphan, Chief Minister pen danglok, Minister atum, MLA, MDC, DC atum aphan, lahai la SP atum aphan, pu lahai di, latum la, lapen rong rup kethe keding recho atum aphan, lahai ta nelitum hangpon titi laso ameipi ahut. Lasi hadak pachini, lasi hadak nelitum ningkan phokep an laso apor an nanglelo. Nanglelo. Lasi hadak Meghalaya kedo abang ke itum aphan Karbi pu ke Meghalaya iplang kedo atum ta nangchinilo. Chinilo. Ladak laso alam abang. Lasi itum la isi laso asong abang si paterpi ponlo. Keduk kelak kachelangji aphan. Lapen khei jati kesung kelak kachetong, kachingki chethan, ka-compromise, mate pine kechokche le ta kachingki chingvai. Lam lun kachethanji aphan, keme kangjangji aphan. Di, la Meghalaya kedo a-NGO aphan sitame. Pu alam le di, lahai kethe keding aphan ta asonlo. Lasi nelitum ahin hadak pini arni laso asong abang ke pulo kadokave pen chingri pet nangji keklem kedam, kengkam chijor asong lo lasi nelitum la AMKA abang si kenangsot lo. Kenangsot. Hadak kedo atum an akam an tame lasi lam chari lam rap pen. Mesen lo, itum keklem kedam. Khei chingthur nangji pulote sangse pin keklem kedam pen nangtum ta isi lo. Lapen ke nangtum lo tame nelitum kacharli nangji ason dolo. Hadak. Lasi non ephrang abang ke itum klem dam rapetji aphan itum isi by isi step abang dengpon nangji pusi neli chiningrilo. Lapen ke nangtum tame ready. Kaike ta akesik do pusi neli ningthelo he. Lasi la border issue pen chenglok itum isivet pen kedo thekji aphan nangli kopi suggestion mate kopi abidi sore nangpiji ma? Laso abang la khei abang kachinghon. Border hangjo, pi alam. Mesen nangji ajat pulote kenangsot kachingki chethanlo. Kechokche kelele aphan ke lang rapet nangpo. Lang rapet nangpo. Pen pikeng nangpo. Pikeng nangpo. Lapen hadak kedo NGO ta do. KSU pu atum ason do. RBYF pu do, dak district level ta do, lapen la kene la Headman Federation pu, laso asong ta do. Rongbasnong atum. Oi, Singjok. Oi, Singjok Rongbasnong ta di. La ta do, lapen kaprek kaprek atum NGO dolang hadak. Latum pensi Pine kotona duk ta nang ta latum keklem dong ta latum aphan chingki chingvai nangpo pen pachini nangpo. Laso ka kopi asonsi lason keman ma, yan ma, pulo si. Hadak kamatha, nelitum kedo kamatha abangke. Lason abang akesung avedet nangji. Lalo. Pulote mane ta kechokche do pulote, chethan nangpo, chimum nangpo, chipere nangpo, chidiya nangpo. Rat hur pan abang kali nangpo. Oi, rat nangpo lapen. Penang ni pu adoi ahoi la border aphan puke. Hi kedodun le kachingvai nangji kali. Okay. Labangke abang. Government atum chingki chethanpo, itum abang bidi serious si chipidun nangpo, cherapdun nangpo, laso alam abang hadak abang. Itum abang ke. Kamse neng, hadak se. Wah. Dam nangtum kedo, Karbi Anglong kedo, Khasi atum pen tame, hadak atum ke le do atum Karbi tame. Itum ke korte ason lo. Apot chidu chidam nangpo, klem kedam rapet nangpo, chingki chethan nangpo. Lapuson son mai hi sitame la chitu nangpo. Sini hin. La boundary, border abang do hoi abangke political boundary. Alo, lapen ke la kaita chebong sai ta. Lahai political atum ajoine pen lo. Alo. Nel banghini political ale kelong aphan si la. Ai, avarsai chori. Avarsai chori po chebong sai ti. Lasi la pachebong sai si dia di aphan ke lake political atum si keklem lo apotsi kapeso-fi ta alangtum a-solution van nangkokji. Ai, lalo. Latum si van nangkokji. Karbo atum, Karbo atum si peme nangji ta. Peme nangji. Lasi non kedamtang ta lapu ja. Lalo. Non ta Meghalaya election do dapo. Ai. Pare si dam lam ke hang dole lo ka. Ai. Kai ke itum do jam, thak jam lo, da, thang kachebong chingche kave. Tame non election nang apor nangle pulote. Chetok ti. Hadak. Hang jo ti. Kedamtang MLA election ta lason lo, non MDC election. Lason alam kedokok. Ti lake political atum lo. Politics kan politics khela khela lahai lo. Lasi to, hadak abang ke hala ali kecho-en atum abang aphan pangtheksi. Thanmum nangpo. Thanmum nangpo. Lalo. Lapen ke, non apor dak Karbi Anglong along kedo Khasi punon, Meghalaya along kedo Khasi punon. Nahok le do sitame itum ke tribal aso lo, inglong society lo. Kachinghon abang ke do. Neli thek damlong ke. Mesti nangli kosonsi thek damlong ma chot. Nelitum hadak ke pusi nangthan theklang hadak si pachor parup lo ke. Oh. Hybrid kim rapet lo. Oh. Karbi ta chomang pivan lo. Oi. Hadak atum ta lason do. Lason. Dak ta lason lo. Lasi alam abang ke thang ke chipu. Athai se odet lo. Laso kene ka remix mate pangvoi hedi intermarriage. Intermarriage. Lamba chot parup abang ke. Dokok lo pu lasonsi. Hem isivet lasonsi. Hem isivet. Chehang lo ta ilam iki si. Prekchot. Chiprekchot nang. La na lo, charju thekdet lo. Charju thekdet. Abang la hedi, lasi la. Lam iki abang ta ladak lo. Hadak hoi kedo atum abang ke hoi alam kan chikirap lo, lasi la, lason chingnek soi lo. Anak kadi bhoi along do, Khasi aphan ta bhoi pusi hanghang di. Ha, pima ladak kaprek pen kevang do. Hapu Shillong pen, hapu West ahin pen, ladak si rong rup na do thak la. Nelitum ta hapu damte, itum ta bhoi aso pusi pupu. Ai, lason lo. Hala, kene, dak ribhoi atum hala, KSU atum itum dam la ha. Itum aphan ta bhoi aso pusi pu la ha. Ta itum ta Khasi lo, sitame ribhoi along do atum aphan bhoi aso pusi hangpon na to. Lason si, itum aphan ta. Pima ladak bhoi atum si aphrang rong seng lo. Lasi lason masi anong kedo nangkok. Anong kedo nangkok. Lasi pini arni tame hadak ta ribhoi. Ribhoi. Lasi sa atum aphan anong kepi ason lo. Mana anong thangklong ke ribhoi, ribhoi district. Right, lasi. Halaso district ta pini penang chingthur lo. Chingthur lo. Lapen dak isi state adim abang ke aspiration district pusi dak central pen penang, aspiration, ladak hedi. Cherap chitu lason. Ya, anong kethang lo ribhoi abang ke. Lason si bilo. Lasi nelitum ta hadak ribhoi adim masi ke-ongdung kedo Karbi apotsi nelitum dak si arongsopi mate office bi nangkok lo la. Head office, Head office dak si bikok lo. Laso alam abang masi neli alam ke ong-oi lo. Neli kachingki chethan laso talk show. Chepeklang mai thethe ni ke neli. Neli arong lo di. Itum ta lapulo, dak Karbi Anglong along kedo Khasi ta, komo nangthan ason he. Intermarriage he, mane chomang ta, Karbipi vanpo. Mane Karbipi kachomang longdunpo. Lason hedi. Dolo. Lapen ke lahai abang ke chipupedet pen Inglongso Ejang. Ning Dora, chingsam aling lo. Ning chingsam aling. Si abang kaprek akhei abang pere he. Non ST atum aphan abang neli pudamde. Tame itum Inglongso an abang ke isivet pusi neli matha. Lasi choro lo, nangliphan tame asapso apor chepi pen, non itum talk show mane itum kachingchethan ajai mek along nangkedodun apot tame nangliphan choro lo. Lapen ke nelitum aso se klem rapet dam rapet lo nang. Khei kachingthur nangji aphan ke neli along ta arpu dolo, nangli along ta arpu dolo. Labangso organization aso se aphrang kedamji aphan ke, kengkam koi chojorji aphan ke nangli along ta dolo, neli along ta dolo. Lapen ke andet ta kali, kaprek kaprek atum along tame arpu do. Lasi pini arni abang ke itum lapu-an si itum chethan pon chot lonang. Mo kaprek arni avarsai keme long pulote itum aso se arlo alam tame itum chingki chethan pen itum labangso rat athengno van-ik lonang. Lapu-an chot.